Bhí seanar ann uair agus ní raibh ach aon mhac amháin aige agus é I bpriosúin Long Kesh. Bhí an duine bocht ina aonar agus ní raibh aoinne sa pharóiste chun cabhair a thabhairt chun chuid prátaí a chur sa ghairdín. Scríobh sé litir chuig mhac agus d'inis sé a scéal brónach dó. Gan aon mhoill bith, scríobh an buachal thar-na-ais chuige. In AINM DÉ ná chur roimhin I dtalamh an ghairdín. Sin an áit ina churméin na gunnaí I bhullach. Ar a ceathrach lug maidin, cad a tharla ach tháinig slú amór saideoirí agus thochlaigh siad an áit ar fad ó thaobh go taobh an ghairdín, ach mhac ní mhór siad. Bhí aoine an domhan ar an seanar agus scríobh sé arís chuig mhac agus d'inis sé dó cad a tharla agus nár bhéidir leis a thuiscint ar chur. Sé a scríobh mhac thar-na-ais chuige, ná déan aon ní eile a athair ach chur de chuid prátaí. Sin é, fáilte